Weh, dah, dunsanak di rantau, kan? Yo. Yang kecek sanang kami di kampuang, eh. Iko, ha, balambuak barang tu lu. Tu kayu tu untuak a lah tu, Bu? Oh, balambuak namo, Mak. Balambuak banian lah tangga dulu lah. Hebat namo, hebat. Sini dia masuk follower-follower ke? Sonang cari pitih iko, kami teka iko cari pitih. Sinan dia mancaliak kami mangobek iko je. Ah, sonang dia mancari pitih model iko ko. Dari rumah ka sawah. Ah, betul. Ah, masuak pitih. Kami ko teka iko, sahari pitih. Iko teka iko, ha. Eh, hei, ya, dunia mancaliak ko mah. Wati ibuk ko kuek ko, ha, ndak mancaliak parasaian awak urang mah. Kok parasaian pi samo marasai awaknyo. Bah, ndak marasai lah, bantuak nan sonang tu nyo. Bantuak nan sonang nyo ka. Kok di lua ajo sonang. Kok di lua kecek urang yo sonang dia PKP. Sinan yo sonang. Kok siko yo susah. Ha.